Wel, gyfeillion Gai, ddiolch i chi unwaith eto am eich gwahoddiad. Mae'n braf iawn cael bod yn eich cwmni chi fel arfer. Llon stor o tynnu coes a hyfrydwch ar y cychwyn yn a trafod rygbi sy'n beth pwysig iawn i ni gyd, dwi'n siŵr. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwahoddiad. Fe ganwn ni yr emyn llawn gyntaf, emyn 834. Tydir hwn a roddaist y manna gwirthiol gynt. 834. Mae'r efengil bore yma yn dod o'r llithiadur yngwladol ac mae wrth gwrs i ni'r eglwyswyr mae o'r sil cyntaf yn y Garawys ac mae'r darlleniad yma yn cael ei ddarllen yn rhyngwladol heddiw o'r bedwarad bennod o Fengil Mathew. Yna arweinwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd i gael ei demtio gan y diafol. Wedi iddo ymprydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd. A daeth y temtiwr a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn a'n droi yn fara. Ond atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig, nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o engau Duw. Yna cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd, a'i osod ar dŵr uchaf y deml a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr, oherwydd mae'n ysgrifenedig, rhydd o'r chymyn i'w angylion amdanat. Byddant yn dy godi ar ei dwylo,
rhag I ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, yma'n ysgrifenedig drachefn, paid a gosod yr arglwyd y Dduw ar ei braf. Unwaith eto cymerodd y diafol i fynydd uchel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant, a dywedodd wrtho, yr rhain i gyd a roddaf I ti, o'r sythu I lawr am haddoli I. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaith Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwyd y Dduw a ddoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol a daeth angylion a gweini arno. Byddai'r bendith Dduw ar ei air i'n cael hwnna. Diolch yn fawr. Bore da, a chroeso i'r oedfa. Croeso hefyd I bawb sydd wedi ymuno o'i cartrefi. Y bore yma rydym yn croesawu parchaled Eglwys sy'n ein harwain. Does dim angen I gyflwyno gan I fod yn wyneb cyfarwydd I ni yma yn y Crwys. Diolch iddo am ei gefnogaeth ac edrych yn ymlaen at glywed ei neges. Aled hefyd fydd yn arwain yr oedfa heno am 6 o'r gloch. Y Sul nesaf, Mawrth y cyntaf, byddwn nhw'n dathlu gwyl I nawsont, gyda gwasanaeth yr ysgol Sul am 1:30 wedi 10, a bydd yr oedfa hwyrol am 6 o dan arweiniad Mr Thomas Williams, pryd y gweinyddir sacrament y cymyn. Bydd coffi ar gamera mynd ar 10 fore dydd Mawrth yn ôl yr arfer. Cynhelir cyfarfod o gwrdd cenhadol yr Henaduriaeth dydd Iau nesaf, Chwefror y 6 ar 20, am 11 o'r gloch yng Nghapel Carmel, Port Talbot. Bydd hwn yn gyfarfod anffurfiol I feddwl am y gorffennol, y presennol a dyfodol ein cenhadaeth. Bydd lluniaeth ysgafn I ddilyn. Croeso cynnes I bawb. Dydd Gwener Mawrth y 3 am 2 o'r gloch yn Eglwys Dewi Sant, cynhelir dydd gweddi'r byd. Paratowyd y gwasanaeth eleni gan ferched Cristnogol o Nigeria ar y testun Rhoddaf orffwys I chi, dewch. Croeso I bawb. Cynhelir cynger o dan nawdd y gymdeithas nos Wener Mawrth i'r Geinfed am 7 o'r gloch yng nghwmni Côr Cana. Pris ymyrediad wrth y drws yn 5 plant am ddim. Gobeithir y bydd cefnogaeth gryf i'r noson arbennig yma. Mae mwy o fanylion ar y poster yn y cyntedd. Y poster arall yn y cyntedd yw am gyfarfod arbennig yng Nghapel Tonafeli'n Caerffili. Pnawn dydd Sul, Mawrth yr 20 am 3 o'r gloch. Mae'n gyfarfod I ddathlu 250 o flynyddoedd ers genir y mynyddes a'n Gruffus. Cymerir rhan gan Sian Meinir a'r hanesydd Dr Elin Jones. A fydd hanes am ei hanes, ei hemynau a'i llythyrau. Byddai Tonafeli'n yn falch iawn o'ch cefnogaeth. Diolch yn fawr iawn mewn neir y casgliad rwan. Drwy derbyn y rhoddion hyn a roddir lles a llydyniad y deyrnas.
derbyn nhw a hynna hefyd i ddosanaeth. Amen. Diolch am y croeso a'r fendith y gawn ni gobeithio gyda'n gilydd heddiw. Fe ganwn ni mhellach yn mynd 369, rwy'n troi fy wyneb Iesu da o bobman ata ti. 369. Gyfeillion, gadewch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am yr eglwys hon. Da ni'n diolch am yr cyfeillgarwch, y geiriau o anogaeth, yr hwyl, a'r bendith y gair yn ein plith ni. Da ni'n gweddio dros di harweinyddiaeth i, a chenhadaeth i yma yng Nghaerdydd. Bydded i ni deimlo heddiw ar y sul cyntaf hwnnw yn y Gyrrawys, dy fod ti gyda ni. Y cawn ni bora yma enid i feddwl, i fyfyrio ac i ystyried. Fe feddyliwn ni am yr holl sŵn sydd o'n cwmpas ni. Yn wleidyddol, y myd chwaraeon, y myd yn diwylliant ni. Yma cyn gymaint o'n gwmpas ni heddiw sydd yn swnllyd. Yn y sŵn hwnnw arglwydd, bydded i ni deimlo gyffyrddiad dy ysbryd glân. Gwefr dy bresenoldeb di, lliw dy eiriau di, a syna hyfryd yr hyn a welwn ni. Arglwydd, bu gyda ni ar y funud hon. Fe weddiwn ni hefyd ar ddechrau'r Gyrrawys am edifeirwch. Nid yn unig yn y plith yn hunan ac yn y bywydau personol, ond ar lefel byd hefyd arglwydd. Lle bu drygioni, bydded i'r drygioni hwnnw cael ei ddatgelu. O ddatgelu drygioni, bydded i ni gael cyfiawnder, ac o gyfiawnder edifeirwch. Bydded i ni droi arglwydd yn ein byd ni at yr hyn sydd yn dda, at yr hyn sydd yn fuddiol, at yr hyn sydd yn adeiladu, ac at yr hyn sydd yn deg. Lle nad oes bara,
Dyro i ni fwyd da arglwydd. Yn arbennig i rai hynny sydd yn dlawd ac yn newynus. Bydded i ni droi nid at sylw a diddanwch a miri, ond at sylwedd. Bydded i ni fod yn enwog arglwydd am bethau da, nid am fod yn enwog am fod yn enwog. A bydded i ni arglwydd blygu glin i'r hyn sydd yn dragwyddol ac yn dda. Nid i'r hynny sydd yn amserol, yn hunanfeddiannol, a weithiau yn ddrwg. Diogela ni arglwydd rhag y drwg. Diogela ni rhag yr rheini sydd yn temtio ni, yn rhwystro ni ac yn hatal ni. A fewnawn ni hynny bore yma drwy ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, rhywyd yn y nefoedd, sancteiddiad denw, deled y deyrnas, gwnele'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledio, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac na carwai ni i brofedigaeth, ys y gwared ni rhag drwg, can eseiddo ti yw deyrnas, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gyfeillion, gadewch i ni nawr gan ymyn rhif 320. 320. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw, na thrysorau'r India i gyd. 320. Byddai dyma droddion fy ngenau a myfyrdodau yn calonau, yn awr a phob amser yn gymeradwy ger dyfron di o arglwydd, yn craig a'n prynwr. Amen. Yna arweinwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd. Yna arweinwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd. Weithiau, a peidiwch a dweud ar foli, ond dwi'n cael yr argraff y mod i yn eglwyswr gwael iawn.
A'r mam dwi'n bio hynny oherwydd hi oedd y presbyteriad yn y teulu. A mae yna ddefoda eglwysig dwi ddim yn dda iawn ar eu cadw nhw. Ac wythnos yma ar fi sylwi bod fi wedi methu mynd i'r eglwys ar ddydd Merchar y Lludw. Does gen i erioed gof i mi osod tamad o lwch ar yn halcan. Dwi'n yn credu bod fi angen sylw, so well i mi beidio. Ond, meddwl nes i am yr angen weithiau i oedi, i feddwl, ac i fod yn ystyrlon o'r hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Yn arbennig, a falle bod chi ry farn na fi, nen o'r tad, mae yna cyn gymaint o sŵn allan y fanna. Yn wleidyddol, yn ddiwylliannol, hefyd myd chwaraeon ys gael dweud, na sŵn yn does. Sŵn mawr. A fe wyr rhain a chi fy mod i erbyn hyn, pryd bynnag fy'n cael cyfla, mi fyddai'n rhannu addoliad efo cymunedau ffydd eraill. A mynd nes i di Gwener i Darel Wsra rownd o'r gornol y fan hyn. A hitha yn Ramadan iddyn nhw, ac yn garawus i mi. A synnif nes i ar cyn gymaint a oedd yno yn Jwma, yn ddi Gwener arbennig iawn iddyn nhw. Dwi'n siŵr bod yna rhyw 600 ohonyn nhw yn yr ystafell wylod, a rhyw 600-700 ohonyn nhw yn y stafell uwch ben. Hanner tymor, tada'n dwad efo'i plant. A'r bregath yn ei meddwl yn arbennig o dda. Hwma. Sôn oedd o am yr ymdeimlad yna, os ydy rhywun yn rhoi rhywbeth i fyny, mae ganddo ni Dduw sydd yn ymatab i'r haelioni hwnnw, ac byth yn siomi ni, ac yn rhoi rhywbeth yn ôl i ni. A myfyrio nes i o fynd trwy yr iPad noson o blaen, a gweld rhywun o athrylydd yn sôn am Voyager 1 a Voyager 2. Y peirianna bach iawn hynny, sydd erbyn hyn wedi gadael y solar system. Ac be nath y gwyddonwyr gydag un ohonyn nhw oedd cyn i'r peiriant adael yn trefn a'n lleoliad ni yn y bydysawd. O troi y peiriant bach yn ôl, gyda'r bwriad o dynnu llun o'r ddaear. Ac o'r pellter eithriadol hwnnw, be welon nhw oedd un smotyn bach. Yng nghanol y cyfan, un smotyn bach. A da ni'n meddwl yn tydan am yr hyn sydd yn cyfri ni ac yn bwysig i ni, fel teuluoedd, fel cymunedau, fel gwledydd, fel byd. Cyn gymaint o sŵn. Ac o fynd i'r fanna pell hynny, da ni'n megis dotyn bach. A mae hwnna yn peri i mi, falle bod chi'n wahanol. Mae hwnna'n peri i mi gael teimlad fod Duw yn bod. Bod y cyfan mor fawr, mor eithriadol. Mae o'n peri i mi deimlo bod Duw yn bod. Mae rhyfeddod y cyfan i mi yn ormod o ddamwain i fod yn ddamwain. Mae yna ystyr a phwrpas i'r cyfan.
bod ganddo ni y Duw yma sy'n mor fawr, bod o'n gofalu dros y smotyn bach yna yn y pellter pell, a bod o'n cyfri. Fe ddisgrifir yr ysbryd glân yn credoa mawr ni fel yr arglwydd, rhoddwr bywyd. Dwi'n hoff o'r diffiniad yna. Arglwydd, rhoddwr bywyd. Mae iddo fo ryw bwrpas, mae yna drefn, a mae yna yn arbennig mewn eglwys Presbyteraidd, mae yna awgrym o ras. Bod y Duw yma da ni'n ei addoli, yr holl alluog Dduw, yn ei fawredd, yn rhoddi i ni'r ysbryd. Rhoddwr bywyd. Falle bod chi a fi'n cael yn temtio yn hanes y temtasiwn i feddwl am yr un swnllyd. Mae'n cael ei ddisgrifio yn fan hyn fel y diafol. Ac i'r diafol mae yna sŵn. Pryd bynnag fyddai'n meddwl am y diafol, falle bod fi wedi dweud y stori wrth y blaen, pan o'n i'n gweithio i cytun ta diwedd yng nghyfnod i yna, mi fydd y frenhines farw, a mi ddoth y brenin newydd i Eglwys Gadeiriol Llandaf. Ac roedden ni'n ymarfer yn doedden ni gael bob peth mewn trefn, fel roedden ni'n y dyddiau hynny mewn dal wrthi, i ofalu bod pob peth yn mynd i drefn. Ac fe ddoth y brenin i lawr, ac o'n i wedi cael gorchymyn gan BBC Cymru i wenu wrth y brenin, i weld sef o'n gwenu nôl. Ac ar fi ddeithio, wel, dwi'n mynd i dweud joc na stori, mae newid golli i fam peth bach. Dwi'n ddim yn gymwys. Ond fe ddoth nhw lawr ac ar y BBC roedd sylwebaeth gywir iawn a dweud, dyma mae Dr Abdul Asim o Cyngor Mwslemiad Cymru, a drws nesaf ddo mae'r Canon Aled Edwards o'r mudiad cytun. Ac o hwnna'n gweithio'n iawn yn doedd. Ond y mab Simon ffoniodd fi wedi'r cyfan a dweud, Dad, maen nhw'n di sysio chdi allan o'r diwedd. Wel, pam meddwn ni? Wel, ar ei Sky News, siomedig iawn yn efo bod yn gwylio Sky News. Mae Sky News, medda fo, wedi dweud y stori bod chdi drws nesaf i Dr Abdul Asim a bod chdi'n Canon Aled Edwards a bod chdi'n gweithio i Satan. Cytun, de. Wel, mi ar un a sawl un yn Llywodraeth Cymru dweud, mi gawn ni ymddihurad am hwnna, ond o'n i'n dweud yn hwnna, peidiwch mi gael fôr o blesar yn dweud y stori o bwlpida am gyfnodau hir iawn. Mi gefais i yn blentyn, ar y fwyaf yn chitha hefyd dwi'n siŵr, yn cymryd gan yn rhieni yn teuluoedd at fedyddfan. Ac yn y bedydd hwnnw, yn cael addewidion drosto ni i ymorthod a drygioni. To resist the devil and all his works. I ymwrthod ar diafol a'i holl weithredoedd. Dwi'n siŵr bod fi wedi methu'r addewid hwnnw sawl tro. Ond diolch i'r drefn mae gynnon ni faddiant. Ond dwi'n credu bod ni'n byw bellach mewn cyfnod
lle mae yna fwy a fwy o bobl yn gorfod meddwl o ddifri, be na i rwan? Be wna i rwan? Dyma chi ystadegyn diddorol i chi. Yn un adran arbennig o Lywodraeth yr Unol Daleithiau, mae yna 200 o weision sifil wedi gadael ei swyddi neu wedi diswyddo. Oherwydd be ydych chi'n neud mewn trefn, a mae hyn yn digwydd mewn sawl gwlad. Be ydych chi'n disgwyl mewn trefn, lle mae yna ofyn i chi wneud yr hyn sy'n anghywir. Lle mae yna ofyn i chi wneud yr hyn da chi yn ama neu hyd yn oed yn ei wybod sydd yn anghyfreithlon. A mae hon yn her i'n hoes ni. Fel yr oedd o dwedwn ni i'r Almaenwyr ar ddechrau'r 30au. Ydych chi yn aros yn dawedog? Ta ydych chi'n meiddio dweud, fan hyn dwi'n sefyll? A dweud na. A mae'r Iesu'n cael ei gymryd i'r man hwnnw yn y diffeithwch am 20 dydd a 20 nos, a mae o'n yn prydio. Da ni bellach yn hymor Ramadan, a dwi'n llawn edmygedd o bobl sydd yn dweud, fel disgyblaeth ysbrydol, dwi ddim yn mynd i fwyta nag yfed o godiad hael yn bora tan ddisgyn yr hael yn nos. Dwi'n yn sicr y gallwn ni wneud o. Sicr i mi be bydda fo'n her. Ond mae o ym mhob pob sôn yn gwneud i'r unigolyn feddwl i fod yn ystyrlon ac i hoelio sylw ar Dduw. A mae'r diafol yn dŵar, a mae'n dweud wrth yr Iesu, ti'n bod y cerig na fanna? Tro'r cerig i fod yn fara. Da chi di roed i meddwl, mae coblyn min iawn oedd y diafol. Da nhw ddim dweud, dwi eisiau chi gael y fanna chydig o gafiar. Dwi'n eisiau chi gael cig oedion da hyfryd. Dwi ddim eisiau chi gael llysiag o didog, bwydydd rhyfeddol drydfawr. Di'r diafol yn poeni dim am y bobl sy'n llwgu. Y bara yn ddigon iddyn nhw. Gyna dric. Dyma be dwi eisiau ti wneud fel arglwydd yn fan hyn. Dwi eisiau ti wneud tric. A mae hwn yn gwbl gydnaws a pwrpas dwyfol. Rhoi bwyd i'r rhain sydd yn y wynog. A mae yr arglwydd Iesu yn ystyried. A mae o'n dweud yn dydi, yma'n ysgrifenedig, nid arfaran unig y byw dyn. Heresi fawr yn hoes ni, ydy'n bod ni'n cael yn hannog trwy'r amser dyddiau yma. A mae manipuleiddio yno yn y cyfryngau cymdeithasol, yn y papurau newyddion ni, ac hefyd ar yn teledu a radio ni'n gyson. Byddwch yn un peth. Byddwch yn un peth. Ofnwch yr arall. Pwy bynnag neu beth bynnag ydy'r arall.
Ewch yn ôl I ryw wynfyd lle roeddach chi yn un peth. A mae arglwydd rhoddwr bywyd o hyd yn creu mewn amrywiaeth. Mae o hyd yn creu mewn bwrlwm a newid. A heresy ydy eilyn addoliaeth yr un peth. A mae Iesu yn dweud wrth Satan yn fan hyn. A mae hefyd yn ysgrifenedig. Mae yna bersbectif arall I chi'n fan hyn. Meddyliwch am yr arall. Meddyliwch am rhywbeth da chi ddim wedi meddwl amdano fo o'r blaen. Byddwch yn fwy na'r hyn yr oeddech chi'n arfer bod. Dwi'n meddwl yn aml am grefydd siwcr J.R. Jones. Ryw grefydd siwcr neis. Crefydd yr atebion hawdd. Dwi weithiau'n gwrando ar bobl dwi'n edmygu yn aml yn hallt efo ni fel bobl grefyddol. Stephen Fry yn arbennig. A mae o'n dweud, fydra I ddim credu yn y Duw hwnnw, lle mae'n caniatáu I ryw blentyn bach farw o gansar, neu rhywun I lwgu neu newynu. A fydda I hyd eisiau dweud wrtho fo, wyt ti dda hefo geiriau. Ond Duw sgen I sydd yn dweud, mae hefyd yn ysgrifenedig. Nid robot o Dduw sydd gen I, lle da chi roi ceiniog I fewn i'r machine yn tynnu'r fraich a da chi'n cael canlyniad. Duw sydd ganddo ni, nid slot machine. A wedyn mae'r diafol yn cymryd yn harglwydd ni I fyny I binnacle deml. A dwi wedi meddwl hyn yn aml, mi fyddai weithio gyda'r nos Duw a fadduon mi yn picio trwy Instagram a Facebook ac X. A mae yna lot o lyniad dyddi yma o bobl yn neidio dros glogwyni ac maen nhw'n cael ei dal yn y môr neu maen nhw'n bownsio ar ryw trampolin. AI ydy o gyd wrth gwrs. Twyll ydy o gyd. Does a neb nag oes y ddigon dwl I neidio dros ben clogwyn I lawr I ryw dripyn trampolin a bawnsio fyny nôl. AI ydy o. O'n i'n gwenu dyddiau dwytha yma yn gwneud cwrs hyfforddiant fy ngwaith I fy Llywodraeth Cymru. Yn gorfod cael hyfforddiant ar sut I ddefnyddio AI. A mae'n rhyfeddol yn dydi, mae o'n edrych ar bethau ac yn edrych ar lawer iawn o bethau ac yn dod â casgliad I chi. Yn yr hyfforddiant yn gerbyn cyfarwyddyd I beidio I gredu fo'n llwyr, I jecio fo. Ond dyma chi athrylith y peth. O'n i'n gorfod dysgu'r dechneg o ysgrifennu dogfen a oedd yn grynodeb. Beth da I bregethwr wneud. Oedd yn grynodeb. A mi ofynas iddo fo am rhoi summary I mi, y peiriant AI. Byddwch chi be nath y coblyn drwg? Gofyn I mi nôl, would you prefer to have a crynodeb? Would you prefer to have a crynodeb? Reality. Twyll. Sŵn. A mae Duw hefyd yn dweud, a Iesu'n dweud, na, mi fedrai gael yngylion i'n amddiffyn ni, fel y perianna AI hwnnw yn gofalu bod fi'n landio yn y lle iawn. Tric I gyd. Mae gan yngylion bella gwell I wneud efo'i hamser.
A mae Iesu'n dweud eto, meddyliwch am hyn. Meddyliwch. Y mae hefyd yn ysgrifenedig. Un o'r pethau ni ymrafal rhwng fi a wraig yn aml iawn. Mae'n gofyn i mi weithiau gyda gwen ar ei gwynaf. Oes rhaid i chdi chwilio am yr atab hawdd o hyd? Pethau domestig yn y tŷ gan amla. Dwi o hyd yn mynd at yr hyn sydd yn hawdd. Rhyw chydig o bolis a rhywbeth yn hytrach na glanhau'r cwpwr i gyd. Glanhau canol y stafell yn hytrach na'r corneli. Dos am yr hyn sy'n hawdd. Ac mewn ar gyfwng cydwybod rhwng yr hyn sydd yn ddrwg a'r hyn sydd yn dda. Dos am yr hyn sydd yn hawdd. Da ni'n meddwl yn dydan am yr achosion mawr hynny sydd yn sŵn yn hwythnos ni wythnos yma. Faint o bobl fi'n cael ei dal allan, dwedwch, o ddeud dim. O wneud yr hyn a oedd yn haws. O beidio cynhyrfu'r dyfroedd. Ac i osod cydwybod o'r neilltu. A plygu glin i'r hyn sy'n ddrwg. I wneud yr hyn sydd yn hwylus. Dwi'n gynyddol ymwybodol bod yn hanes ni yn hir. Bod yn hanes ni yn hir. A'r un bobl oedd yn nghyfarwyddo fi i edrych am Voyager oedd yn dweud, os a nhw'n bellach ac yn bellach ac yn bellach. Ac os nhw'n ni ddigwyd canfod ffurf arall ar y fywyd yn y pellter hwnnw, pan fydden nhw'n edrych yn ôl at y dotyn bach hwnnw yn y pellter. Nid gweld ni na nhw, ond gweld yr hyn a oedd yn y gorffennol. Oherwydd mae'r delweddau yn cymryd amser i deithio. Ac falle bydden nhw'n gweld deinosoriad. Byd miliynau o flynyddoedd yn ôl. A diwylliannau sydd wedi tyfu ac wedi diflannu. Yng Nghymru, dwi'n sylwi bod na sawl myrddin erbyn hyn. Rhwla a oedd yn arfer bod yn ffatri, yn ddiwydiant, yn gartrefi. A mae hwn yn mynd i digwydd yn eithriadol o gyflym yn nherma amser. Yr un bloc adeiliadau ardal Stiniog lle ges i magu, dwi'n meddwl amdano fo, ydy'r caban. Dychmygwch bwrlwm y caban. Eisteddfodau, dadleuon, pleidiau gwleidyddol yn cael ei ffurfio. Diwygiadau crefyddol yn digwydd. Ac ewch chi dyddiau yma i gloddfa ganol neu llechwen, unrhyw fath o lefydd yma, maen nhw bellach yn fyrddin. A mae'r diafol yn ddigon gwirion i ddweud wrth Iesu, ail berson y Drindod, ond i ti blygu glin i mi roi'r pethau yma i gyd i ti. Ond i ti blygu glin i mi, fe roddai'r pethau hyn i gyd i ti.
A'r un peth mae o yn dwy'n sylw ato fo, yn y cyfanrwydd enfawr yma, ydy dinasoedd. Holl ddinasoedd y ddaear. Mae'n deitha fi bod yna ddiwylliant anferthol rhyw dro wedi bod o'r lle fel Machu Picchu, sy'n bellach yn wag. Mae yna sôn yn does am fyddinoedd Babylon yn gymosod ar y brenin Hesecia, a liw nos mae yna angal yn dwad a maen nhw gyd yn marw. Be wyddon ni erbyn hyn am afiechydon? Be wyddon ni erbyn hyn am y pethau hynny sy'n medru lladd yn eithriadol o gyflym? Tona, dyn ystyr. Bregus ydy'n bywyd ni. Mae Iesu yn gwrthod tentasiwn y dinasoedd. I addoli y pethau corfforol hynny sydd yn llygru ni. Dwi'n credu bod ni'n byw mewn oes ar lefel byd eang lle fydd na rhywddydd gyfrif. Falla nid yn gyflym, falla nid yfory. Ond mae hanes yn dweud wrtho ni a mae y rhai hynny sydd yn cyfaddawdu ac yn disgyn yn fyr. Mae hanes yn ei dal nhw i fyny ac yn ei hawlio nhw i gyfri. Dwi'n meddwl am y gŵr hwnnw oedd y fath o gysylltiad â Chymru. Da chi wedi gweld y ffilm Nuremberg? A beth mae'r ffilm yn ei wneud ydy edrych ar y modd gafodd Hermann Göring i hawlio i gyfri. A be oedd sawl un o'r Natsiad yn ei ddweud yn Nuremberg oedd hyn. Yr unig beth o'n i'n wneud oedd i fyddhau i'r gorchmynion. A be ddywad y byd oedd, ond mae hefyd yn ysgrifenedig. Fe dydy ddim defnyddio hwnna fel cop-out. Heddiw, da ni'n alw i gyfri. A fe gafodd nhw i gyd yn do i canfod yn euog. A doedd dweud bod nhw yn nifydd ddim digon da. Ac un o'r arwyr yno ar y pryd o'r enw David Maxwell Fyfe. Albanwr, sef o dal yn fyw, sydd wedi dathlu ddoe. Albanwr. A fo rhyfedd iawn, oedd y person cyntaf yn Llywodraeth Geidwadol y pryd, oedd ar ryw fath o gyfrifoldeb dros Cymru. Oedd ono fel ryw fath o racflas o'r hyn ddigwyddodd hefo ysgrifennydd Cymru. Ac oedd o'n erlyn yn Nuremberg. A dyna etifeddiaeth o. Bod o wedi yn galw nhw i gyfri. A fo oedd un o'r bobl, mae'n debyg y penna ohonyn nhw, ar ei ysgrifennu y deddf hawliadynol Ewropeaidd. A bod o wedi dweud, nhw'n ni byth wneud hyn eto. Mi ofalwn ni bod yna safona, bod yna egwyddorion, a bod ni'n hawlio math o iawn am yr hyn sy'n cael ei wneud. Drist iawn, fo oedd yr ysgrifennydd yn y swyddfa gartra ar ei wrthod roed reprif i Mahmwd Matan, y dyn ola dwi'n credu cael ei grogi'n carchar Caerdydd. Hanes trychinebus o drist.
A mae hynny'n rhan o etifeddiaeth o hefyd. Lle da ni'n dda, da ni weithiau yn gymysg o dda a drwg. Doedd Martin Luther King nag oedd ddim yn ddyn perffaith yn ei fywyd personol. Doedd Jesse Jackson chwaith, y diweddar Jesse Jackson. Dynion bregus brau oedden nhw, fel nina. Ond pam oedd amser iddyn nhw ddeud yn fan hyn dwi'n sefyll, fe safon nhw. Ac fe nathon nhw rhai pethau a oedd yn dda. A mae pethau mawr hynny'n galluogi ni i ddweud fe osodwn ni hibio'r pethau bach a mi gofiwn i'r pethau mawr. A'r un peth mawr mae Iesu'n dweud wrth y diafol wrth wrthod plygu glin wrtho fo yw hyn. Yr arglwydd y dduw addoli ac ef yn unig a wasanaethu. Paid a plygu glin i'r hyn sydd yn haws. Oherwydd yn rhefn cyfanrwydd y cyfan sydd. Fe ddawn y gyfrif. Fe ddawn y gyfrif. A ddola yr arglwydd y dduw ac ef yn unig a wasanaethu. Gadewch i ni ysgoi yn y byd heddiw y tricia hawdd. Gadewch i ni osgoi notoriety o neidio oddi arglogwyni mwyn cael sylw. Un o felltithiau mawr yn hoes ni ydy bod gyda ni cyn gymaint o bobl sydd yn enwog am fod yn enwog. A dim arall. A lle mae'r gwahaniaeth rhwng da a drwg a gwneud yr hyn sy'n iawn yn y cwestiwn. I ni arddel gwirionadd y temptasiwn, i ni arddel a ddewid yn bedydd ni. I ymwrthod o'r diafol a'i holl ddrygioni. Amen. Gadewch i ni ganu ymhellach emyn 486. Ni feddaf ar y ddaear fawr, ni feddaf yn y neb ac aberir anwyl yr unig ond y fe. 486.
nefer Dyw sydd i'w chlaw pob deall, a gadwan calonnau a meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Dyw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Dyw hollalleuog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n yn plith, ac adrigo gyda ni yn wastad. Amen.